Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya para subscriber, teman-teman setia, pemirsa setia dari channel kebanggaan kita bersama, Ramuan Sahabat Herbal. Tapi sebelum itu, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya ya. Kemudian tekan tombol loncengnya sampai berdering agar Anda selalu mendapatkan notifikasi tentang video-video terbaru yang kami upload. Terima kasih. Selamat menonton teman-teman semuanya. Dimanapun Anda berada, kapanpun itu, saya selalu mendoakan Anda, teman semuanya ya, agar Anda diberikan panjang umur, sehat selalu, murah rezeki, dan dilancarkan segala urusannya. Amin, amin ya robbal alamin. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini saya bisa berjumpa lagi dengan Anda dan bisa memberikan tips kesehatan alami lagi ya. Nah, yang akan saya bagikan pada video ini adalah cara untuk mengobati batuk dengan cepat, baik itu batuk kering, batuk berdahak, batuk menahun, atau batuk lainnya ya. Nah, apalagi kita sedang masa pancaroba. Tapi pancaroba di saat ini saya juga bingung. Nah, baru saja kita merasakan hujan, rasanya sudah akan balik ke musim kemarau. Semoga kedepannya musim penghujan dan musim kemarau bisa berjalan seperti sedia kalanya ya, berbagi rata. Jangan sampai kita mengalami kekeringan. Amin. Nah, setiap musim pancaroba biasanya kita akan mudah sekali terserang namanya penyakit batuk. Batuk sendiri adalah bawaan dari penyakit flu. Batuk tersebut adalah adanya rasa gatal pada bagian tenggorokan dan kita ingin mendahakkan keluar. Batuk tersebut bisa berisi dahak ataupun batuk kering. Cara pengobatannya sangat mudah, jadi Anda tidak usah menggunakan pengobatan kimia yang memiliki efek yang tidak baik ya untuk badan. Cukup dengan garam dapur. Kenapa? Saya akan bahas tuntas pada video ini, simak tonton videonya sampai habis. Tapi sebelum itu, bagi Anda yang baru bergabung, alangkah baiknya untuk ketik tombol subscribe-nya di bagian bawah video, kemudian tekan tombol lonceng sampai berdering, agar Anda selalu update video-video terbaru dari kami dan bisa mendapatkan info-info bermanfaat. Nah, Anda harus sediakan ya sedikit aja dari garam. Selanjutnya, tambahkan air hangat, teman. Air hangat, bukan air panas ya. Oke, seperti itu. Jadi garamnya cukup sedikit saja ya, agar biar tidak terlalu asin, dan air hangat. Nah, kemudian aduklah sampai merata. Kemudian gunakan sebagai obat kumur. Jadi dikumurkan sampai masuk ke tenggorokan, kemudian dikeluarkan lagi. Jangan diminum, teman. Kumurkan ke bagian tenggorokan, yang mungkin Anda sudah paham, kemudian dikeluarkan lagi. Kenapa? Garam ini bersifat sebagai antiseptik. Nah, akan membunuh kuman-kuman yang ada atau kuman yang ada pada bagian tenggorokan yang menyebabkan rasa gatal bahkan menimbulkan dahak. Gunakan ini sebagai obat kumur ya, secara rutin 3 kali sehari untuk pengobatan Anda. Insya Allah dijamin maka akan sembuh namanya batuk tadi. Jika Anda batuk berdahak, maka akan membuat dahak tersebut keluar dengan cepat. Rutinkan cara ini, insya Allah maka batuk Anda akan sembuh dengan cepat tanpa harus pengobatan kimia. Sharekan video ini agar banyak orang tahu. Apabila ada kritik dan saran, silakan sampaikan di kolom komentar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.